Ja rozumiem, ale wysyłam ci, bo po prostu Jarek to przez... Gościu, który był w budowie, jak tam balonami. Żeby w Dniu Jedności Kaszubów, naszego dorocznego święta, podziękować Wam serdecznie za niezwykłą aktywność w ubiegłym roku związaną ze stuleciem odzyskania niepodległości przez Polskę. Było bardzo wiele wydarzeń, bardzo wiele zaangażowania na Kaszubach, na Pomorzu, bardzo wiele organizacji pozarządowych, w tym oddziały Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w tę rocznicę się zaangażowały. Chciałbym jednocześnie zachęcić do myślenia o kolejnych wielkich rocznicach, bo my, Kaszubi, Pomorzanie, lubimy celebrować rocznice, rozumiemy ich znaczenie, a przed nami 15-lecie formalnego wejścia Polski do Unii Europejskiej. Polska jest w sercu Europy, ma swoje należne miejsce w Unii Europejskiej i dobrze to miejsce w tejże Unii wykorzystuje. Kaszuby również znakomicie korzystają z tej obecności w tej wspólnocie narodów i suwerennych państw europejskich. Przed nami 40. rocznica pierwszej pielgrzymki Jana Pawła II do Polski. 2 czerwca 40 lat temu w centrum Warszawy wybrzmiały te słynne słowa: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Papież miał na myśli całą Polskę, miał na myśli również Kaszuby. I od tego się zaczęło. Rok później wybuchła Solidarność, a 10 lat później, czyli 30 lat temu, i też taką rocznicę będziemy obchodzić, Polacy w głosowaniu odrzucili władzę komunistów. Jednoznacznie i bardzo wyraźnie. Będziemy te uroczystości również obchodzić. 3, 4. 16 Kaszubów wyłożymy za Łedenki. Wielkie brawa! Dzień Dobry Kaszubów, 16. Tułem w Żukowie.